Ndithathile ke esi screenshot mhlawumbi kwimizekelo yethu ekhoyo ngaphakathi ekhompyutheni. Sizosebenza ke kuyo ze ke sibhale ecaleni. So into esichazelayo uba u-BC uparallel ku-DF. So u-DC uparallel ku-DF. Uzukhumbule ukuba le nto ayizotywanga mhlawumbi ngokuthe ngqo. Kwaye into esichazelayo uba ngu-CEF ucongruent ku-BAC. So u-CEF yile angle ilapha ke le kuthiwa i-congruent ku-B, u-CEF ucongruent ku-BAC. So ithetha ukuthi congruent kuleya iphaa. Sesiphinde sichazele ke uba u-CEF ucongruent ku u-CFE ucongruent ku-angle BABC. So ithetha ukuthi yilaa kona iphayana. Ze siphinde sichazele uba iline engu-CF ucongruent kumgca ongu-BC okanye ziyalingana ke ngokomgama. Siphinde sichazelwe uba u-BDE ucongruent ku, so ngu-BDE ucongruent ku-ACB. So yilaa line phaa. Siphinde sichazelwe ekugqibeleni uba u-DE ulingana no-AC. U-DE ulingana no-AC. Ze siphinde sichazelwe ekugqibeleni uba u-angle BED, u-angle BED ucongruent ku-angle BAC. BED ilingana no BAC, BAC. So ithetha ukuthi ilapha leya iblue. So into emela siyenze ke ngokuba siprove izinto ezithile. Masike sipruveni ke ngokuba singakwazi na ukusiprova. So kuthiwa masithini? Kuthiwa masijonge utriangle BCA ucongruent ku-triangle BCB ngoba, so ungatsho ke kuba kaloku ubusuyinikiwe yonke into ngaphezulu onothi ukwazi ubala ngayo. So ungatsho ke uba utriangle BCA, utriangle BCA, nanke ke u-BCA yile triangle elapha phezulu ku-BCA ucongruent okanye ulingana okanye ufana nqwa no-triangle BCE, ele triangle ke elapha ngaphantsi. So yinto esizama uyijonga ke ukuba ezi triangle ezimbini ziyafana. So siza kwenza loo nto ke ngoku, kwaye loo nto kumele uyigcine engqondweni yakho. Sazi ntoni ngezi triangle? Kuba siyazi uba zitheni, zinecala apho ezohlulana ngalo eli-reflexive elingu-BC. Asinayo ke enye into mhlawumbi apho amanye amacala acongruent okanye ezinye ii-angles apho zicongruent khona. Masike sijonge ke uba bazoyenza njani ke. So okokuqala singatsho ke sibeke istatement okanye inkcazelo ethile ze sandule ngokunika isizathu. U-BCA ucongruent ku-BDE, u-BDE kuba kaloku sine-angle side angle. So une-angle side angle, angle side angle, kuba ezi line ezintathu ize ibe khona phaa ku-C, ze siphinde sibe necala elingu-DE elilingana no-AC. So siphinde sibe necala elingu-DE njengoba bendisitsho lifana nqwa no-CA. So ngu-DE o correspond okanye ongqamelene no-CA. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi u-angle E kumele afane no-angle A, kwaye ke nalapha siyabona uba ziyafana ngolaa hlobo. So ithetha ukuthi le nto ivumelekile uba sibe no-angle side angle kanti naphaa sino-angle side angle. So qaphela ke ukuba ngekungekho nzima ngolu hlobo uba ebeme ngohlobo elufanayo ezi angles zethu, kodwa ngoku Azimanga ngohlobo olufanayo, kodwa ke thina sikwazile ukuyiqaphela. Ze kuphinde kuthiwe ikhona into elingana nenye into, kuba kaloku banike ke nesizathu soba la macala atheni, acongruent. Lena ke inabo ubunzinyanyana obuthile, kuba kaloku benza mhlawumbi benza inkcazelo ze basinike isizathu bengasichazelanga loo nkcazelo. So ithetha ukuthi le triangle engu-BDE congruent ku-triangle CAB. So singenza ntoni ke apho ukuze sikwazi ukubonisa uba ezi triangles ezimbini, ezi triangle ifana nale triangle? So inye ke into esinoyenza apha, le triangle enayo u-BDE okanti anayo kule triangle ilapha esiphakathini. So singatsho ukuba eli cala lilingana mhlawumbi nelinye icala phaa. So ungatsho ke kuba kaloku uzokhumbula uba zi-congruent. So masike sicinge ngaloo nto ke, ngala macala atheni, ashekayo. So ungangabi right ke, kodwa ithetha ukuthi ungangachazi into elungileyo, kodwa ingathetha ukuthi noko usebenza usiya ngasezipalini. So u-BE kunyanzelekile uba atheni, angqamane no-BA. So u-BE usecaleni koblue, kodwa hayi elinjani, eli triple green. So ithetha ukuthi ezi ezimbini ziyangqamelana. So singatsho ke ngokuba lena okanye eli cala lifana neliya icala. So loo nto ke isinika ke ulwazi oluthe gabalala uba singasebenzisa, kuba kaloku uzoqaphela uba sinazo intoni, sinayo inkcazelo ethile. Masike sisebenze ke sibone uba singafumana ntoni na. So sino-BE ocongruent okanye olingana nokwakufana nobani kani, no-BA. So u-BE ufana nqwa nobani? No-BA, kuba zitheni? Ziyacorresponda okanye zingqamene xa sizijonga phaa phesha phaa. Okanye xa sifumana kaloku inkcazelo ethile ngale triangle, kumele siyazi uba zitheni, zinecala ezahlulelana ngalo. Ndiyathemba ke ukuba le nto iza kusinika mhlawumbi i-answer right. Masike u-BCA ulingana no-FCE. So uBCA ulingana no-FCB. So ithetha ukuthi eli cala neli icala ithetha ukuthi ziyafana, ngoba kaloku i-angle angle side okanye i-angle ne-angle kunye necala. So singatsho ke ngoba ezi ezimbini zinjani? Zi-congruent okanye ziyafana. So kumele ke isinike amacala atheni, afanayo. Sesiphinde sichazele into yokugqibela yokuba u-AC ucongruent ku-CB or ku-CE, kuba kaloku mhlawumbi ke ungabona uba besesiyibonile loo nto uba le triangle iphezulu i-congruent kunale triangle iyilapha ecaleni, kuba kaloku uzotsho ubani uba zii-triangles ezitheni, ezicongruent okanye ezifanayo, kuba u-AC uphakathi kwe-blue angle nalena ke u-CB uphakathi kwo-blue. So ithetha ukuthi ke singakwazi ke ngokuthi u-AC ulingana okanye ufana no-CE. So ungakwazi ukuthi u-AC ulingana no-CE. So sikwazile uyibonise ngokuba le triangle lapha phezulu iba bufana nale i-triangle esecaleni buphantsi. So singakwazi ukutsho ke ngokuba amacala ale triangle elapha esiphakathini akwakufana amacala ala triangle ephaa ngaphandle. Thetha ukuthi ke ngoku izasinceda le nto ekuphenduleni. Umbuzo wethu, hey, phantse ndalibala. So AC ucongruent ku-CE, AC singathi ke isizathu zi-corresponding, funa uyibhala ngomnye umbala. So singathi zi-corresponding parts. So into yokugqibela ke singatsho ke uba OBCA okanye le triangle apha phezulu i-congruent kune triangle engu-BCE, ngoba kaloku sino side, side, side congruence okanye amacala amathathu afanayo. Masike sibone ke uba izinto zethu zihambelana na nale abanayo yona. So sawuqaphela ke uba besithe into esifuna uyibhala ngu u-BE ulingana no-BA, u-BE ulingana no-BA kunye nesizathu ke abakunike sona. Kodwa thina sawubhala ezi ezingabhalwanga kwenzela uba sitye ixesha. So BE ulingana no-BA, kodwa into enye ke nangona ingathi ibhalwe ngokwahlukileyo, uze u-AC yena abe congruent ku-CE ngenxa ye-corresponding parts okanye amacala apho angqameneyo. Sesiphinde ekugqibeleni ke ngoku sithi ezi zimbini zi-congruent ngenxa yamacala amathathu afanayo. Sibone ke ngokuba sifumene i-answer right na. Masijonge kweli li-green. Injalo ke, sifumane i-answer elungileyo.